Mam mape ma ka sôk kal ma yé nyu bé ba ni mbéñge me. Yahe, yahe, yaho, a man ngok bem le ba nel bok le ni a ngwa ture lo. Bienvenue dans l'univers du Mbok Bassa. Selon le Mbok Bassa, la mort n'est pas une fin, mais c'est plutôt le retour quand on a bien travaillé selon Hilolombi et les ancêtres, le retour vers l'Olia, c'est-à-dire l'univers de l'éternité. À la mort d'une personne, c'est le moment de pouvoir lui dire au revoir, lui souhaiter, n'est-ce pas, un bon voyage vers l'Olia, c'est-à-dire l'univers de l'éternité, et, n'est-ce pas, le moyen de s'adresser, de sensibiliser et de donner un message à ceux qui sont restés pour qu'ils puissent aussi se préparer à ce voyage, le retour vers l'IA. Alors, au temps de nos ancêtres, le meilleur moyen de le faire était de faire appel à un griot, à celui-là qui était plein de sagesse, qui savait presque tout, qui connaissait la vie de la personne et qui avait cette sagesse du Mbok de transmettre les bons messages avec les bons mots au moment, n'est-ce pas, de cette séparation. Alors ici, nous allons maintenant vous entraîner, n'est-ce pas, dans ce moment de séparation avec notre artiste patriarche plein de sagesse, King Malong. Ɔsɔsɔ ka be nya ya kana ba ile le por be jam tin pe. Ubang wo nten to por la mte mi me ma be me wo ha ye wo. Ma ma ngwe la le ko wes. We pala wa manyu kene. Wo me ya ma ngwe ha me jam ka we. Wo ba por kana le se la bo lo ka to sa ba sa bo bon ba be ke wo le le wo jong mu. O ba sa ma ba ma ba che la ba ti be money. Le ba ka ka la ye musuhu nyu. Nye ngwe me so ga la onu ten ko ni po to na nga la wo. Bale no ba na gwi ya ki mu por ma ka ni. Ni ba so ma mura e be ya manyu. Ka na le ya nyo ba so go. Ke ka o lo nyu gru bo le. Si wo ye wi tin le. Mi ma wa eh le pa ke wo le por ha ba mama na. Ni mu ka ndu wo le. Bale ha le song le le. No ko mi si wo nye. Bo lo ma ye na bo lo nyo no abura wo le to te la. Bale nga le le bura ba ka bi na bo ni bo. To wen te la lo ga wa na nga be le le ko be ki. Tan wa lu wen ke por bang ma bo masona. Wara me la ma ala ma lo ga amar wen be ni so ba. Ma so sa ni le ki so nga wo. Le ba na be wa bi. Le ba na be bo ni nkos. Wo mi wen no le ini. Murati be yo mu. Ba le ke na bon bon be ba to be no ya go buru ke bo ba no wa lo ga chele ha ban. Mama be me ka so ka ma ye nyu be ba ni be ge me. Yahe yahe yaho a man go bem le ba nel bok le ni ang wa ture lo. Aboga ma ka bu hana ba ba wo na ho la le be ni ngwa. Bi ba so na na wo ngale pum. To ba le men bo wo le. Ma ka ye ba le mo ka bi le. Ma mi bo hana le man le mi ha bi batara. Na na ma ba le na da ho ya ho mu ka wa wo. Wete ya mele mi te ti na ma ka he le mura wo mbang me ku. Ja me la ma ya ka be jo ni le a. Uchiga wele munu jive molo le utebi makubile Yesu. We hai murli bok ibi angal we kan elba. Uchiga wele munu jive molo le utebi makubile Yesu.